Ia, e faatalofa atu i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Amene. Ua mafai ona mai lenei aso fou i le alofa ma le agalelei o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. A o lenei taeao ia, ua faapena foi ona ou alo atu i luma foi o lenei alavea faaleagaga. Faatalofa atu ai i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faafaletuluia i lenei lalolagi ona o le talalelei, talaiga o le finagalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi lau susuga i le Faatonu, lau susuga Pastor Mike Bretta ma le faletua. Ia, faatalofa atu foi i le au kerisiano uma lava ma le au faatuatua e fiafia e faalogologo i le Afioga Paia a le Atua. Faatalofa atu foi i alaleo faaleagaga uma lava o lo o latou laugaina foi le upu le ola i luga o upega tafailagi. Ia faamanuia lava le Atua ia te outou uma le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Ia atonu e fou foi le vaai ma le silasila mai a le mamalu foi o si o tatou atunuu, ae le gata foi lea o lenei lalolagi, amene, i lou nei foi tagata faatauvaa. Ia talitonu e fou le vaai, ae le fou le nofoalii o le Atua, amene. A i le amataina la tatou faasoa foi po o se upu e faamalosi ai foi lenei aso fou, ia e ao foi ona tatou tatalo i le Atua e faapena ona aumai foi ni mafaufauga lelei, ia aemaise lona faauuga i luma ia i tatou ma matou Atua. Tama, ua matou valaau atu i lau afio i lenei taeao fou, ma ua silafia mai le lagi e lau afio le matou omai foi i luga o lenei upega tafailagi. Matou te faasoa ma tufa lau upu, ina ia alo atu lau upu malumaga, i ai ni agaga e faaolaina aua le lagi ma lou Malo e faavavau. Tama, faaauau mai lau faauuga i luma ia te au lau auauna, ina ia manuia lava tagata uma Tama o lenei aso, ina ia faapena ona maualuga ai pea lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, o le tatou ministry lea o le Feau o le Satauro. Amene. Ia lea foi ua ou sau ai foi i luga e faapena foi ona faaauauina lenei ministry. Amene. Ia o le ministry nei sa matou galulue ai foi ma nisi o tinā faatuatua po o tinā tatalo foi i nei Amerika Samoa. Sa faapena foi ona matou o atu foi i totonu o falemai, ia sa faapena foi ona matou o atu i loto ese i tamaitai foi, ia ma alii. Sa matou asiasi foi i nofoaga foi o lo o i ai fanau i totonu o Amerika Samoa nei. O lea la ua ou toe sau foi e faaauau nei ministry, ona o lo o maua pea le malosi mai le Atua e faaauau ai pea le talaiga o Lona finagalo. Amene. Ae o le faamalosi mo tatou, ua oo mai ai le Kenese lea e 3. Amene. Ia o le faitau foi e iloa e au ma ua lausilafia foi e le mamalu o le aufaitau Tusi Paia. Amene. Ia aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua. Ae o le fuaiupu lea e 15. Amene. O le tusi lea. Ua oo mai e faataua mo tatou. Amene. Ou te faatupaina le feitaga'i ia te oulua ma le fafine o lau fanau foi ma lana fanau na te tuumomoina lou ulu, a o oe e te tuumomoina lona mavae. Amene. Ona o le faaaogaina e le Satani o le gata, amene, e aumai ai i lalo, ua faaaoga e ia le gata e aumai ai i lalo le fafine, i lalo le tagata ola. Amene. Ae fetalai le Atua, ou te faaaogaina le fafine e aumai ai le togiola, o le faaolataga o Iesu Keriso lea, o ia o le faaola, lea o le a afio mai e faaola ma laveai le tagata. Amene. E i la ona fai mai ai le Evagelia na i Ioane e lupe. Ia lua lona fuaiupu 12. O i latou uma o e na talia o ia, na ia avatu i ai le manuia, fai latou ma fanau a le Atua. Amene. I foi la ona fai mai le Evagelia na e tolu fuaiupu 16, faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, na ia aumai i lona Atalii toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, ae maua e ia le ola e faavavau. Amene. Pei o i latou uma na talia o ia. Amene. Pei ona fai mai ai le Evagelia a Ioane, ona e tatau tagata uma, amene, ona alolofa i le Atua. Amene. Lea fai mai le Evagelia, aua ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, ae maua e ia le ola e faavavau. Amene. E tatau ona tatou alolofa i le Atua, aua o ia na mua'i alofa mai ai i tatou. Amene. E le mafai e tatou ona faia se mea i lenei lalolagi pe a le seanoa ma le alofa o le Atua ma lona faatasi mai ia i tatou. Amene. Mea lea, e ao ai ia i tatou i tagata faatuatua, tagata Kerisiano, ona tatou alolofa i le Atua. Amene. E faafefea ona tatou alolofa i le Atua? E tatau tatou alolofa i le Atua i le tatou ola faafetai. Amene. Tatou te ola faafetai, tatou te tatalo i aso uma. Tatou avatu lona viiga, faaneineina lona suafa. Amene. Aua o ia o le Atua soifua. O ia le Atua e aumai ai le ola. O ia o le Atua e aumai ai le faamalologa. O ia o le Atua e ona mea uma. O lea ia faapena ona tatou alolofa atu ai i le Atua. Amene. Pei foi la ona le tusi lena ua tatou faitauina i lenei taeao. I nei taimi e faaaoga ai, e sau ai le tiapolo e faaaoga le tagata, ae tatau le tagata, tagata faatuatua, tagata ua ia talia Iesu Keriso e faimalii ma faaola i lona olaga, e tatau ona mataala faaleagaga, ona e i ai le taimi e sau ai le tiapolo e faaaoga le tagata. Amene. A ia tatou mataala faaleagaga, ia tatou tutumau le tatalo, aua o le tatalo e mafai ona puipuia mai ai tatou mai o tatou faafitauli, ia aemaise o mea e lamatia ai o ia o outou soifua ma so matou ola i lea aso ma lea aso. O le mea lea e taua i le tagata faatuatua, le tagata e talitonu i le Atua, ona tatalo e le aunoa. Amene. Aua o le tatalo e faapena ona puipui mai ai tatou, o le tatalo e faapena ona faamalolo ai tatou e le Atua i lana faamalologa. Lea Samoa, e leai lava se auala e mafai ai e tatou ona tatou maua le se filemu, e tatou te maua le filemu mai le Atua. Amene. E ala lea lo tatou faatuatua i lona Alo pele o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Pei ona tulou, pei ona fai mai le tulou la, pei ona fai mai le tusi 2 Korinito, mataupu e 5 fuaiupu 17. O se ua ia Keriso le tagata fou ia, auta ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma ia Iesu. O lou tagata tuai e tatau ona aua ne i e toe tepa i tua i lou tagata tuai, a ia faapena ona e tepa taulai i le Atua, ina ia aumai e le Atua mafaufauga lelei o manatu lelei e mafai ai ona fausia lou tagata kerisiano, lou tagata faatuatua i le Atua. Amene. Aua o tatou, aua tatou te faatuatua, o le tele o tatou e faatuatua sau le mafaufau. Ae a sau i totonu o tatou loto le faatuatua i le Atua, ma lou talitonu i le Alii i lona faamaoni, e faapena ona puna mai totonu o tatou le alofa tunoa o le Atua, lona alofa mutimutivale ia i tatou. O lea nei taeao ma se faamalosi e faafofogaaga foi a le mamalu o si o tatou atunuu, ia aemaise foi le au faafofoga nei taeao. O se faamalosi lea mo tatou i lenei aso, ia faapena ona tatou savavali ma le Atua, tatou o ma le Atua, tatou faapena ona tufu, ona avatu o manatu. O le a se mea o faafitauli, o le a se mea o mamafa i lou mafaufau, e tatau ona avatu ma i le Atua, e faapena ona faasoa i le Atua o manatu. Amene. Ina ia faafofoga le Atua, o lea e tautala atu i tatou. Amene. Fai mai ia e tautino ai lau loto e oo mai ai le ola. E oo mai le ola pe a tautino i o tatou loto se talanoa i le Atua. Aua e mafai ona e talanoa i le Atua, aua o lou tamā faaleagaga e te talanoa i le Atua i se mea o e fia maua, o se faafitauli ua ia te oe. E te talanoa i le Atua ma lou loto, e te talanoa mai lou loto ua mafuta lelei le Alii. Amene. Ina ia faapena ona faafofoga le Atua, ua faapena ona e avatu se manaoga e faapena ona tali mai o ia i lou tagata lilo. Amene. O lo o afio le Atua i totonu o tatou, tatou o le palealii o ana galuega. Amene. O lea, ia, nei aso ma le faafofogaaga foi a tatou nei taeao, ia faamalulu atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise o le au faalogologo, le aiga o le Faatuatua, ona faapena ona faatuai foi le polokalame nei taeao. Ia ona o lea sa taumafai atu lava le fesootaiga. Ia ae viia lava le Atua ma faafetaia le agalelei o le Atua, ia ona o lona faatasi mai ia mafai ai foi ona maua se fesootaiga nei taeao. O lea ia nei aso, ia faapena ona i ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faamanuia lava le Atua i tagata uma lava o lenei lalolagi. O a foi ni mai o le tino o maua ai, ia o le a foi se mea o mafatia i lenei aso. Ia o le tali o le tatou tuu atu i le Atua mea uma. Ia tumau lo tatou faatuatua i le Atua. Fai mai lana upu, a leai se faatuatua e le fiafia mai o ia. Amene. Afai foi o tatou o ni tagata e alolofa moni lava i le Atua, e tatau ona tatou tatalo ma tatou ola faafetai. Mafai o le tatou amio foi e faapena ona lelei, tatau ona tatou alolofa. Amene. Tatou alolofa i o tatou tuaoi, o tagata uma. Ia faapena foi ona silisili lava ona tatou alolofa i le Atua, ona o ia na muai alofa mai ia tatou. Ia o se faasoaga mo tatou nei taeao. Ia manuia tele lava lenei aso. Ia i ai le mana o lona paia e taitoaluaina i tatou i lenei aso. Ia manuia lava mea uma ona i aso.